Naimbag nga oras, kagayen, kadanyo, aldaw iti Domingo. Inak manen mangibuksil, iti maysa manen adanyo, danyo na paulwan, panakawaw. Uwen at to'y manen maysa adanyo kaunggak. Ilalabingit ko, sunggar ti pusok. Ala, ket guyodek, inakibalikas, ken makirinmupak. Maysa a pluma nga dan madi, anay senak. Uwen sipod na yanakak, rigat, tinagnanaidak. Nagkarkarayamak, ititapok, ken pitak. Nagnagnaak, kawaw tirigat, makitak, awan mabalinak. Pasig arigrigat, napya, abakbaklayek. Di panagtulid tigasat tibiyag, ket din makelak. Iti kinarigat isolata, iti kadkadwak. Isumet gayem ko, tinagtaudak, rigat adungan anos na irosak. Uhen maysa kamannalon, adanak iti prinsipyo't kaunggak. Sipod na adanak iti naken ken pigsak, mannalonak, ngem mawawnak. Mawawak gayem ko, tawan pagsayangkatan, produktot iti bagsak. Ipagmanakkel ko nga maysa kamannalon, takinaanos ipapaayak. No nababa ti presyo ti mais ken irik, amin nga apit, wen nagtawd panog, ken lingit, nagayos adu nga rigat ken tuok. Ngem apay awan makakita adu a sakripisyo, kalaban pati bagyo, tikag kin presyo, awan ka din agas panagtutuok. Digiti ubing nga naganakda ket mannalon a padak. Maipagmanakkel tayo sa nakapaadal da numan rigat biag taltalon sasadyay iti perak. Nagrigat nga talaga biag nga adda kada kami. Makita ken adda ko mga asi ken itatak. Ken lumukneng met barbaro kong iyo, ikaan patig biag mi nga mannalon, amin awan, tiragsak. Tiday tuy atawen, kaslaawan patig mi a mannalon, kasla madawdawat amin alinget. No panunuten mi, adaan kami, iti sagubanit, turungen mi sa jetaltalon, adan kami man ti sakit. Wen ayat milang adda apiten, in awan met makakita, tirigrigat. Is sumarsaruno nga henerasyon, adda pay nga taag sakripisyo. Tabulsek met adda apresyo, kasanon dagiti anak, dagiti rigat ken sakripisyo, awan latta ti biag, presyo, awan makakita, bimatu, a puso.